24. mart 2024. godine. 732 kilo, 2,5, zato što imaju osigurači. Ovo je samo ako vezu pločeno, ne vezu, to je petici. Sa stranom zove, skidim. Polom na stavu. Odvajanje kreta sam ostavčan. Pa pokušam nešto što sam. Žive duše. Pisimo ovo da biti tamo. Baš to pametan je. Nekaj. Yeah.
Yeah. Ой, страшно. Подвалится чудо. Пасти до сад. Захоплюється стан. Свега мора се ворадити. Сад, како мені ісполу, нема пойма. Але, шта да се ради? Ипак, промена. И помагне те ще нека деши. На више, макар мала стаиш, одма се изгубиш. Ништа. Воля с брат, себе без тога, ми имам Kaciga. Sve najbolje, oživaj.